білім беретін мектебінің 6-шы классының оқушысы Садыров Нұрберген. Абай Құрманбаев, әсемпаз болма әрнеге. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан. Сен де бір кірпіш неге, кетігін тап-тап барғалан. Қайратпен ақыл жол табар, қашқанға да қоғанға. Әділет шаққат кімде бар, сол жансар туғанға. Бастапқы екеу соңсыз біте қалса қазаққа. Алдың жалын артымыз, барар едің қай жаққа. Пайданы көрсең бастырып, мақтанды іздеп қайғалма. Мініңді орлап бастырып, майданға түспей бәйге алма. Өзіңде бармен көзгеріп, артылам демен көзгеден. Күндестігін қоздырып, азапқа қалма езбеден. Ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес талаға. Ұстаздық қылған жалықпас, үйретуде балаға.